Pu Chom Bik cu Thlothuang hrin Pu Kip Bik nih 1934 kum ah Thaisun khua ah a rak hrin le hi lio caan ah hin Thaisun hi a dang khua le miphun bantukin bawi phun in rak i uk si loin zapi lungtlingnak in thimmi bawi uknak zauk pennak in an rak i uk. Mah ahcun Chom Bik zong cu Thaisun khua chungah mifim le mihruai thiam a rak si tikah zapi lungtlingnak in khuabawi ah an rak thim. Hi lio caan ah hin Kawlmi le Laimi i remlonak hi a rak sang ngai. A ruang cu Laimi cheukhat nih Kawlram ah an rak kal i an va thah hna le sal ah an tlaih lengmang hna tikah cu thawngpang cu Mandalay tiang in a rak thang. Le cu tikah Tipaw siangpahrang cu Mandalay in Kalaymyo ah a rak phan le a ruang cu Laimi he remnak ser ding ah a rak si. Cutikah Tipaw siangpahrang ton ding ah cun Kalaymyo ah Chom Bik zong cu a rak phan ve. Cuti an rak i tong i lungtlingnak an rak sermi hna cu a tanglei bantuk hi an rak si. A pakhatnak ah Kawlmi le Laimi i doh i thah ti lo ding, sal ah i tlaih ti lo ding. A pahnihnak Tamu, Kale, Kalewa, Mawlai, Minkuin, Pakukku le Tawngrinci le Zaw peng vialte khi Lairam ah rak telh ding. Cun a pathumnak ah Kawlram in Lairam ah facang le cite kuat ding. A palinak ah Lairam in Kawlram ah hmekphek le aihre kuat ding. Le cu vial cu an rak i tong ahcun biakam lungtlinnak an rak tuah le cu an rak i tong dih in cun pakhat le pakhat laksawng an rak i pek. Tipaw siangpahrang cu King Kawl Nam, Fungki, Darphaw le Tawnlo puan kha Chom-bik nih laksawng ah a rak pek. Cun Chom-bik zong cu vuirang siangpahrang i fenh tawnmi lungji khi a rak pek ve. Cuticun hika kan tuanbia vun zoh tikah hin atu Tamu, Kale, hrawnghrang Zawpeng vialte khi a hlan ahcun Chinram a rak si ti hi a rak i fiang ngai. Cuticun Kawlram pumpi le India zong cu Mirang kuttang ah a van phan. A si ko natein kannih Chinram hi cu Mirang nih an rak kan uk rih lo. Kawlram le India pehtlaihnak i hlathlainak ah Chinram in hin lamcawh Mirang nih an rak duh tikah Chinmi hi cu an rak ṭhancho lo tuk rih caah tuk loin hin kan kuttang ah kan rak chiah khawh hna lai tiah an rak i ruah. Asinatein Laimi, Chinmi cu mi kuttang ah um a duh bak lomi an rak si tikah Mirang ralbawi le Chin pasalṭha hna an rak i tong tikah hin Mirang ralbawi pawl hi an lung a si lo ngai, an thin zong a rak ha ngaingai. Mirang ralbawi nih ton an duh hna tikah ca an rak kuat hna le cutikah Pu Chom Bik nih cun ton an kan duh ahcun anmah nih rak kan ton hna seh tiah ca a rak leh bal hna. An rak i ton tik zongah hin Mirang ralbawi nih ka ṭih seh tiah meithal zun tam ngai a rak puah hnawh natein Chom Bik nih cun zei ah a rak rel lo. Mirang tham cu kan ram ahcun khual meimei pei an rak si ko cu a rak ti lehlam. Mirang ralbawi le Chom Bik an rak i tong ahhin Mirang ralbawi nih an rak halmi hna tampi lakah pakhat cu Kawlram le India ram i pehtlaihnak ah lam cawh ding kha a rak si. Le cutikah Chom Bik nih a rak timi hna cu Laimi cu kan ral a ṭha, mi thah kan hmang. Cutikah nan rak ra ahcun an in thah sual hna lai caah nan rak ra lo ah a ṭha deuh. Cun hi kong ah hin cun keimah lawng nih leh khawhmi zong a si lo a rak ti hna. Cuti a rak ti tikah cun Mirang pawl cu an thin zong a rak hang ngaingai. Cuti thawk in cun Mirang nih Chin ram cu chimh le tuk an rak thawk a si. Hi tikah hin Chom-bik le a ralkap hna zong nih hin biatak tein an rak doh hna. Cu lawng si lo Chin paralṭha tampi nih an rak hruaimi hna ralkap in an rak doh lengmang hna tikah an i ruah ning bantukin fawi te lak kho loin Chinram hi har ngaiin an rak laknak ram a rak si ve. Le hi Mirang kut a phanh tik zongah hin Chom-bik cu ram uk bawi ah an rak hmang ṭhiamṭhiam. Pu Chom-bik hi a ral a ṭha, a fim pinah mi hruai thiam tukmi pa zong a si. Le kum 76 a si kum 1910 April ni 11 ah hin mual a kan liamtak. A dongh tiah ka zohpiaktu nan dihlak cungah kaa lawm.